Good morning. Tahan Channel panin ah tuni February kha bang ci dektak zazen a ngei. March kha ni 4 ni-in ah US te le Iran te i kidona tawh kisai ahi zongin ah update news pawlkhat gen dingin ah hong ngaihsun ing. Tu laitak pen news i gen lian leh US te le Iran te thu lian mah, Israel te le Iran te thu lian mah hi in. Russia Ukraine gal kidona zong nasia mahmah. Sente in zong tua tawh kisai ah amau i kumpi sungah zong maw, tu zawh kum 5 ding target khawng zong tu laitak suai cih taka suai uh in khentatna khawng zong tampi bawl uh in gen ding bel pawlkhat om hi. Ahi zongin ah US te le Iran te i thu lian bek man tu laitak leitung media khempeuh in tu laitak gen laitak ahih manin ah US te le Iran te vai mah gen ning hiang. Donald Trump in a gensa mah bang, Israel te zongin a gensa mah bang, new strikes maw, Iran khuapi sung khatvei na na kap thak takpi in ah zan ni-in ah mun 500 val Israel te na na kap leuleu uh hi. The skies over Iran black with smoke, its ballistic missile infrastructure and arsenal steadily blowing up. This, an army facility in Tehran. In Marivan, an intelligence site obliterated. And here, the wreckage of a building where Iran's Assembly of Experts were meeting to decide the next supreme leader. February kha 28 ni le March kha ni 1 ni ciangciang ah a kap uh pen Iran gam sungah mun 1200 kim bang kap a kiciamteh hi in ah, zan ni-in ah mun 500 kim na na kap ahih manin ah Iran gam sunga inn ahi zongin ah, sang ahi zong, building ahi zong, target a kap limlim uh tu in ah mun 1700 a kap zan ta uh hi. Zan ni ciangciang a i genna ah mi 550 val in sih lawh hi ci a i gen hi in ah, tuni zingsang ciangciang update news in ah mi 800 kim Iran gam sungah hong si hi. Iran te zongin a hih theih zah ciangin bel thuk kik in ah, ahi zong Israel gamah misi pen 11 tang, US galkapte guk tua tang kiciamteh hi. Tua hi in, tua Iran gam a kap, zan ni a kapna sungah Iran te i ballistic missile bawlna phualpi, tua ciang zan ni a Woodskop i a gen maw, Iran te i nuclear uranium kilogram 4000, sorry, 460 kim a neih tua a kepna mun Isfahan zong zan ni kap zan hi cin kigen hi. Tua ciang zan ni pen Iran te in ah tun i makaite om nawn lo ahih teh makai kua kikoih ding ci a makai ding teel ding a vote a sim laitak ci citciat. Amau tua a liante nuai a lianteng ci ni ei, kikum khawm a tun kuan makaipi hong sem ding ci a tukhawm a kiho laitak uh Israel ten na na kap leuleu in ah, makai ding teng zong a luang kitawm mai ding hi. Israel te le US te i thu theih dan le thu a kan zawh dan bel ahih leh tua khangthak sungah leitungah a dem zo ding tu ciangciang a kuamah om nai lo hi. In zan ni nasia tak na na kikap in ah tu laitak pen Middle East lamah buaina khang mahmah hi. In bang cianga buaina khang hiam cih leh Saudi Arabia ah, Saudi Arabia pen leitungah meitui a hau penpen gamte lakah amah zong khat hi. Leitung ading meitui ahi zong, gas ahi zong nasia tak a zuakkhia hi in ah, amah hi Arab gam Middle East limlim panin amah pen top one kim a om lai maw. Tua hi in tua meitui phualpi nih, gas phualpi nih tu laitak kikhak cip phot. Meitui pen seh nga suah seh khat, nidang a 1000 a mante tun 1200 man in ah van man khang khin ta hi cin zong kigen hi. Tua ciang Iran te zongin a hih theih zan a thuk kik in ah zan ni-in ah Dubai ah US te i zum zan ni-in ah drone nih in na na kha leuleu hi. Nung deuh a i genna ah Saudi Arabia gam a US te i embassy, US taingyung ci ziau ni maw, tua zong na na kha, tun Dubai ah zong na na kha leuleu in ah Iran te thuh kikna zong hih Middle East lamten tu laitak na na lim thuak mahmah uh hi. Tua ciang zan ni-in ah Israel ten Iran gam a kap bek hi lo in ah Lebanon zong kap cih tak na na kap in ah Israel ten khentat khin ta in Lebanon gam sungah Israel galkapte lutsak ding zong puak khin ta hi, pai khin ta. In Lebanon i cih pen Lebanon kumpi a thu danin ci mai ni. Amau a kitelsiam uh ahi phial zong Lebanon kumpi a tuam om, Hezbollah migilo kipawlna a tuam a om. Lebanon kumpi in ko Hezbollah te tawh kipawl lo hi ung ci a gen zel. Ahi hanga lah Israel te na kapte no na kipawl a na kipawl kei uh zong no i gam sung pan Hezbollah ten kong kap aih te ci a kap hi in, tun Israel galkapte Hezbollah te a do dinga Lebanon gam sung a lut hi. A lut pen Lebanon kumpi in phal thei phal lo thei. Amau i phal le phal loh tawh kisai lo. Ko hong kikap pen Lebanon gam sung aih te ci a Israel te a lut hi na, ground operation pen Israel ten Lebanon gam sungah hong pan uh hi. Ground operation kibawl galkapte lut ahi limlim le bel tua pen gal kidona sungah mi gam mi leitang lakna tua pen 100% maw, zaza kingaihsun thei. Tu laitak lian US ten Iran kap in ah kigalkap hi pan ahih manin US ten Iran la hi cih thei om nai lo hi. Ahi zong galkapte lian hong pai taktak a hong dote bel US ten Iran pen amau a suaksak nuam ta ei, la ei ci a mate a kiciamteh thei hi na. Gal kido dan pen a namnam a tua dan a kikhensuk lai hi. Gentehna Putin in Ukraine te na do in ah tua Zelensky mudah mahmah kaih te ci a huih lak khong pan a kap ziau hi le bel Putin pen a migilo bel hi mah. Ahi zong tua level pen level khat. Ahi hang a galkapte mahmah paisak ngiat in Ukraine gam pen amau i sikna ciangciang thuneihna na na nei maw. Tua i cianga amah pen gamkekpa tua hong piang hi na. Lebanon lamah zong Israel galkapte hong pai hi. In zan nin zong Iran ten Israel gam pen drone mah tawh zong kap cihtak na kap in ah Israel ten tua tuma kum tampi lai pek a a kigin uh leisa gal kidona, leisa thautang kapkhiatna Iron Beam cih min a piak uh zong Israel ten zang ta ung cin tangko hi. Tu masiah a a zatte uh Golden Domes, ai, sorry, David Slings cihte pawl ahi zongin Iron Domes te ahi zong, tuate pen drone tang khat Iran te i kapkhiat pen Israel ten missile tawh a kapkhia hi ve. Thautang le thautang kikapkhia hi na. Drone tang khat pen dollar 20,000 khawng a mat leh Israel te i a kapkhiat nang a zat pen dollar teng 10 bang man, a million sima manin sum bei pen kikhai lo mahmah. Israel te sum zaw den suak ahi ve. In Russia Ukraine vai khawng a zong gen khin ang in ah drone mawkmawk khat, tua ciang drone nangawn zong a tuh om lai, a taktak lo drone. Tua pen kilawn khawm in ah a kapkhiate lam pan ah koi zaw a taktak, koi zaw a taktak lo cih kithei lo ahih cianga dollar a million sim man tawh kikapkhia in ah a kapkhiate sum zaw thamtham, sum le pai lamah. Tua hin Israel ten tua pen na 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 sa maw, lemsa lo ahih cianga Iron Beams, tua leisa thautang bei vet lo a tawh kapkhiat dinga a zat uh pen, a bawl uh pen kizang ta hi cin Israel ten tangko in ah Iran te drone te ahi zong, Iran te missile te ahi zong huih lakah tui ziahziah hi cin ah Israel ten gen uh hi. Ama i thahatna le thanemna na na om in ah tua Israel te Iron Beams in pen tu ciangciang ah 10 kilometer, kilometer 10, a tai in gen leng tai 6, tai 7 kim amau i kapkhiat nopna pan huih lak tua ciangte ah thahat hi cin kigen hi. Tua lo Israel gam pualam pek a a puak khapsak nopte uh, tai 10na ciang bang a puak khapsak nop tua dante bel tua nidang a zat ngeisate uh, David Sling te pawl, Iron Dome te pawl mah zang lai hi. Iron Beams tua leisa a zat hangin ah nidang a a zatsate cancel hi lo in ah za a za hi buang bel kikap khelian thei in ciai, sum bei lo zaw tawh lem in ciai a cihte bek Iron Beams tua tu laitak zang uh hi cin kigen hi. Tua hin tu laitak a gal ong piang pen leitungah ong veng pak ding hi cih pen lamet om lo. In Israel pen Hezbollah ten ong do, Hamas te zong ong thokik ding maw, thokik lo ding, kuaman gen thei nai lo. Trump i hanciampihna tawh second phase, kal nihna suan lian ding ci-a a kigingto hi inah, hih channel pan i gen zel sa mah bang Hamas ten zong zahzah galvan a khia nai hi lo. Amau bel a lel khin hi bekin Hamas a bei hi lo. Tua hin tua zah buaina ong piang takteh Hamas te zong in Israel pen ong target ding maw kigen thei lo inah, Hezbollah te bel ong kipan hi photphot. Tua laitak Israel te buaipih mahmah Houthi om lai. Houthi te zong bang ciang ong piang ding kigen thei lo in, hih gal pen leitung a piang ziau thei. In JD Vance in zong galpi a pianna theihna maw, hotspot thum a genna tua Israel le Iran vai pen lauhuai mahmah hi ci a gen hi inah, tu laitak leitunga Muslim kipawl tenah tua gal pen US le Iran gal hi lo hi, US le Israel gal hi lo hi, Christian le Muslim gal hi ci-a propaganda khawng zong lai sung a kigen pawlkhat mu khin ding hiang. A taktakin ci leng pen Israel te le Iran te a kimuhdah uh leh minam vai in ahi zong, biakna vai in ahi zong a kimuhdah uh leh kimuhdah thei hi. Tua pen ei tawh kisai lo ci phot ni. Tua ciangin ah US te le Iran te a kimuhdah nop uh leh zong kimuhdah thei. Nuclear neih ding kikhaktan ahi zong, bang ahi zong, sumbawlna lam kikhaktan ahi zong amau thu hi inah, ahi zong leitunga Muslim ten hih pen gamvai tawh pai leng kizo nawn lo kha thei ding. Israel te le Iran te kido hi, tua ahih kei leh US te le Iran te kido hi cih ciang tawh pen Iran ten tua zahpi-a mi supportna kingah lo ding ahih teh ci-a tua gal pen Christian le Muslim gal hi ci-a tua laitak media sungah zong a gen Muslim lamte propaganda maw om khin hi inah, bang ciang aw a ong khawl ding kuaman gen thei lo. Tua zaw lian bel US te amau i, amau taktak lian zaza pa ung ci-a ong tangko ahih teh Iran bel control zo buang ding hi cin lamethuai hi. A zenzen in USA bang a pa lo hi henla Israel le Iran guak bang a kido lian hi leh bel Israel ten Iran pen a tung pan kap thei hi a cih sam hang kei upmawhna in ah control zo lo ding hi. Israel te tawh gamgi kizawng lian Gaza nangawn pen a ut bang lian ah a kap uh ci a om ai ne. A kawk nopna peuhpeuh kawk a kap uh pen 2023 kum pan 2025 bei dektak dong a kap hi in ah, tua nangawn Hamas te pen Israel ten zo siang lo. Ground operation la bawl, bombing campaign la bawl, tua ciang huhna nek le dawn limlim zahzah amau i deih bang lian a control a lutsak Hamas nangawn pen a kum a zekai cianga USA pa lo hi leh Israel ten Iran pen kei muhna zo zo lo ding. Bom khia thei ciang bek hi ding in ah control zo lo ding. Tua hin tun Iran ten pen tua minam gam tawh kisai a kidona pen biakna le minam vai a ong laih nuam hi in ah, tua pen US ten limtaka hun tom pen sunga control kei le bel tua buaina pen Middle East a buaina hi ei cih ziau tawh ong khawl hiam, tua ahih kei leh Latin America gam ah ong kizom hiam, Asia gam ah ong kizom hiam, Kawlgam khawng hi India Muslim pen i kim a tam mahmah lel ci leng maw. I Asia gam diakdiak bang Muslim gam a tam lai pawl hi in ah, tua ciangin ah ong kizom to ding hiam, tu laitak pen kuaman gen thei lo. A hiang tua i cih hang bel a lunghimawh luat nang bel om kei. USA amah lian ong pai teh tampi ong control tentan ding hi ci-in ah lametna om hi. Tua ciangin ah tua gal kidona sungah amah i politic lam panin gen kik le hang, tu laitak pen Germany te Chancellor Merz Donald Trump kiangah a na zin laitak March kha ni 2 ni in ah na na pai in ah, zan in amau kimuhkhawmna na na nei uh hi. We are on the same page in terms of getting this terrible regime in Tehran. Chancellor Merz in ah US te pen amah, Chancellor Merz pen Donald Trump in zong thupi a sak ai ve. Donald Trump ong kahtoh teh gal pen kido ding hi lel. Department of War ang tangko, US ten pen gal pen nasia taka kiging ding ci a man, tua galkap mang 800 bang maw, leitung a mun tuamtuam a om khempeuh kaikhawm in ah, i gen zel sa mah banga tisa khan Donald Trump i hoihsak dan hoih a sa lote hih inn sung pan pusuak un ci a a gen ai ve. Hoih a sa lote pusuak ding, na pan mun uh pan khawl un ci a gen in, kuamah pusuak lo ahih cianga tua galkap mang khempeuh pen Donald Trump thumang ding a kiciam khin a suak lian. Tua maitang kituah Donald Trump in a gensa hi inah gal a ding pen nasia tak ang kibehlap to in NATO gam khempeuh inah 5% GDP zang un ci a gen, sap eng ut lo. A yang a ut lian pen Germany. Germany ut inah Donald Trump in tua Germany Chancellor Merz tawh hong kimuhna Germany te zong na na phat hi. Tua ciang tua US le Iran hong kikap lian takteh UK te inah US te in ko i UK te i galphualte, galpilnate zongin ahi Middle East lama a om sunsun teng zat theih nang phalna pia, Germany te zongin phalna pia, sapengte in pia lo. In Donald Trump heh lian inah tua sapengte tungah bang gen hiam cih leh, hih Iran sapengte pen ko thu hong mang lo hi, US te thu hong mang lo, na GDP uh gal a dinga na sum zatna uh khan un, 5% na zat zawh kei uh le zong 2% ciang zang un ci a ka thugen hong nial pen amau hi. Tua hi inah sapengte in ko i galphualte US ten kong zangsak kei, US te kong zangsak kei ding uh hi a cih pen za nuam keng ci ve Donald Trump in. Like Spain has been terrible. In fact, I told Scott to cut off all dealings with Spain, and Spain didn't do it. And now Spain actually said that we can't use their bases, and that's all right. We could use their base if we want. We could just fly in and use it. Nobody's going to tell us not to use it. Ka ut uh le ko leitung bup zang thei ung, US ten hi teng zang thei, teng zang thei lo hong ci dingin a sapengte kua hiam? We could just fly and use it ci ve, lengin a ko le zang lel nung ci. Ahi zongin ah we don't have to. Tu laitak ka zat ding uh kisam nai lo hi ci. In cihnopna sapengten zang kei un hong cih mana ko a zang lo cih bang hi lo inah, ka zat ding uh kisam nai lo ahih maninah a zang lo ka hi uh a, zang nuam hi leung, we could fly and use it, lenga leitung bup ko na peuh ka zang thei uh hi, ci a Donald Trump in tua Chancellor Merz tawh a kimuhna ah interview te tungah na gen hi. Sapengte cih pen amau great people maw, sapeng mipite bel thupi sa mah ing. Ahi zongin ah we don't need them. Sapengte pen US ten a kisapna om peuhmah lo hi. Tu laitak sapengten a neih loh pen great leadership, makai kician nei lo hi ci inah Donald Trump in sapengte tung a lungkim lohna na na tel gen hi. So we're going to cut off all trade with Spain. We don't want anything to do with Spain. Tua gal hong kido cil liante sapengten US te tawmkhat na na lungkim lo inah, amau in galphualte zangsak lo pen ken hong gen pah lo. Bang hang hiam cih leh sapengten tua a zatsak lo hang tua Donald Trump i a gen dana thupi lo. Donald Trump a dinga kisam lo ci ni, Qatar te, Saudi te, mun tampi ah Iran kap zan khom nang pen US ten nei lo le laih cianga sapeng base pen thupi lo ahih cia i gen lo hin. Ahi zong tua Chancellor Merz hong zin teh Donald Trump in tua dana hong pau giap lel ci mai ni maw. Sapeng neihsa ci om tuan kei, leitung bup ko na peuhpeuh uh, we could fly and use it cih tua kam tawm an hong tangko inah, tu pan kipan sapengte tawh sumbawlna pen zaza kizom nawn lo ding. Scott Bessent kiangah gen khin ing. Cut off all trade with Spain. Sapengte tawh sum kizuak sum kileina vanbawlna pen na na khak cip in ci inah Scott Bessent kiangah ka gen khin hi ci. Scott Bessent pen US te i sum le pai vai a maw, ဘဏ္ဍာရေးဝန်ကြီး ci mai ni, tua a lian penpen hi inah, sapeng le US pen ama i paizia i gen toh zel sa mah bang inah tu laitak Iran gal hang inah amau gel hong kikhen ding uh tawh kibang hi. Donald Trump in a gensa banga hong sep leh. Tua ciang Chancellor Merz in bel Donald Trump mah na na phat ve zel inah, leitung a bad guy maw, mi gilo mi hoih lo tam lua inah, tua khempeuh manlang taka zial tum ding hi ci ahi zong, Germany te buaipi penpen bel tua Iran vai zong hi lo. Iran pen Middle East a dinga a kong ci pian khat ci mai ni, a gol khat hi inah. Ahi zong Iran level sang Russia level pen sang zaw lai. Amau i level zong i gen dana Venezuela level a tuam, Iran level a tuam, Iran i sanga Russia tawmkhat gol zaw, Russia sanga China tawmkhat lauhuai zaw, tua dana om to diudeu in. US ten Venezuela a kap hanga Venezuela in drone tang khat zong le lawn zo lo, missile tang khat zong lawn zo lo in, hih banga US te khut nuai a a bok lip le ba mi mat a thuak pawl ai ve. Iran zong in bel mi mat thuak mah, Ahi zong Dubai khawng a US embassy khawng na kap zan thei lel ci ni. Ama i level pen sang zaw. In Middle East a dinga Iran a gol ahi hanga Germany te a dinga Russia pen buaihuai pi khat na na om ahih cianga Chancellor Merz in tua zinna ah Russia Ukraine gal zong manlang taka a kilem ding Donald Trump kiangah genna na na nei hi. And we have to talk about Ukraine. There are too many bad guys in this world, actually, and this is an issue we have to talk about. In Russia Ukraine gal kilem ding bel a gen zel sam hang Trump i lungsim pen tua le tua a kikhel ding hi lo. Donald Trump in gal peuhmah Ukraine te dopih khol lo ding ahi ve. Russia tawh kido nuam lo ding ahih cianga thu le la tawh tua dan sum tawng lei un galvan na deih uh leh cih ciang hin. Tua zong Germany Chancellor Merz i khualzinna a thupi a kikup ong suak hi. Tua ciang trade flow maw, US te le Germany te i sumbawlna pen sia a kila hi phial zongin ah a kip a kho kizopna tungah a kalsuan theih ding, a kilaih teng tung loh ding tua Germany ten deih a hong pai hin. We have to talk about our trade agreement, which I would like to be in place as soon as possible. Tua ciang Germany Chancellor Merz pen February kha 25, 26 nung deuh mah ci mai ne. Tuma kal khat sunga Sen gam a zina Xi Jinping tawh kilemna hong bawlpa hi in, Sen gam a pai buanga US a pai lo cih zong maizum huai thei, mindai thei ci mai ni. Tua ahih cianga tua gal sung lian mah in ah Chancellor Merz pen Donald Trump kiangah hong hawh ahi hi. In Russia Ukraine in Zelensky in bel tu laitak ka lungkhamna uh pen Ukraine te a dinga huhna hong paite ahi zong, Ukraine te a dinga galvan tampi pen US ten Ukraine tungah tua zahpi a hong zuak zo nawn lo ding, a mawkna hong huh ahi lo hang maw, tua zahpi a hong zuak zo nawn lo dinga Middle East lama nakpi a hong zang ding ahih teh Russia ten Ukraine hong lak ding pen lunghimawh huai hi, lau huai hi ci-in ah Zelensky in gen hi. In tua laitak March kha ni 2 ni lian mah in ah France te kumpipa Macron in France te i nuclear galvante leitungah hawmkhiat ding tun kipat dingin a na na gel hi. In tua i gen dan a US in pen Russia Ukraine lam pen tawmkhat nungngat ding, ama i national security strategy a kici Donald Trump i laigelh sungah zong Europe gam pen tawmkhat nungngat ding a pak khinta. US le Iran pen hong kido taktak hi ta ahih cianga hih nitum gam lam limlim a US te pen tawmcik khat amau i focus pen hong kiam ding ahi ve. Tua ahih ciang Russia pen hong kiphasak ding cih pen kituat thei ta ci mai ne, kimu thei ta. A zenzen US te le Iran te kidona bang Trump i gel dana hong piang vat lo dingin a kum banga hong kaito hi peuhmah le pen US in la a gelsa mah banga nitum gam lamte, Europe gam lamte hong huh nawn lo mai thei. Galvan nangawn hong zuak nawn kei nung zong ci mai thei. Tua ahih cianga Russia pen kiphatsak ding muhsa hong om pian. Tua hin France te kumpipan tua Europe gam tengah nuclear galvan pen koihkholh dingin ah gelna nei ing ci-in ah March kha ni 2 ni-in ah France te na na tangko hi. Germany, France te galvan koih ding, nuclear galvan koih ding a thukimpih pen Germany, Poland, Sweden le hih European gam sunga gam giat in ka thukimpih uh hi ci-in ah na na gen hi. Tua hi hin nitum gam lam, Europe gam lam ah zong leitung gal pen tua sang a ut le khang zaw thei. Tua ciang Middle East gal zong tua sang a ut le khang zaw thei. Xi Jinping in la Taiwan pen bang hun ciang sawk ding cih bel kigen thei kei. Zong sawk thei, sawk lo thei ahi zong 2026, 27, 28 hi kim pen lauhuai peuhmah. Tua ciang Donald Trump la I am the champion. Leitungah kei cih loh a lian kuamah om kei. Sumbawlna lamah ka ut le mi khaktan thei, ka ut le hong thei. Kei khutnuai pan a suakta zo kuamah om kei. Leitung hauhna, sum le pai bawlna, kei khut tung pan kuamah suakta zo om kei. Gal le sa lamah ut le kap zan thei. Kuaman phalna kisam kei. Leitung mun khempeuh we could fly and use it, lenga zang thei ung. Tua liana ong pai hi-in ah, Sen in Taiwan sawk ngeingei le zong la Donald Trump in kei upmawh in koih khong kei inteh. Venezuela ah Sente in gal tawh kisai pilnate a kizat theih loh lam Trump in mu, Iran ah zong Sente i radar te a kizat theih loh lam mu ding ahih cianga zong ci mai leng Sen zong pen amah Donald Trump te tawh level kikim nai lo. Amah pen ong khangto hi in, tua dana ong paisuak le US te lauhuai cih ciang bek hi in ah, US te a kheng hi peuhmah nai lo. Pilna zong kheng nai lo, hauhna zong kheng nai lo. A yang tua dan level ong paisuak le lauhuai cih ciang hi in, hih channel pan i gen zel sa mah banga US ten leitung bup a zawh lian nop leh tu laitak pen best chance maw, a hoih penpen hun. Iran kap zan ding a hoih pen hun, Sen kap zan ding a hoih pen hun, Venezuela kap zan ding a hoih pen hun, a kiphatsak le North Korea zong nuai ding. Tu laitak hun hoih pen. Tu zawh kum 10 ciang hi to le pen, tua Iran a kap lian bang Trump in a kap nai lo hi leh nuclear hong nei ding hi ziau lel kum khat sungah. Iran in nuclear nei limlim le lah man hi ta, kihopih dan a tuam dangpi hi in. Iran a kap zong Donald Trump, US te view pan gen le hang US te khial lo. In Sen zong pen pilna lam ahi zong hih khapitung kituhna nangawn dongah AI tai kidemna lamah US a to ngam khat a hong piangin a zo hi nai lo. Tua hi cia Trump in pen nuai mai thei lai ding kigen thei kei in ah, leitung pen Europe gam ahi zong, Middle East ahi zong, Asia ahi zong, bang hun ciang gal kido henanna hong piang ding hiam cih pen tu laitak kuaman gen thei lo hi. Tuni bel tawm khat reviews pian in a gawm in gen hang in ah, tua Khamenei US ten a kap zan ziau theihna tawh kisai Fars Post te i media pana thugenna tawm khat hong hawmsawn nuam ing e. In tua US te le Israel te na Iran te i traffic camera te, lampi tunga camera a koihte na na hek hi cin kigen in ah, a diakdiak Khamenei i mawtaw, Khamenei kuan mawtaw hawl, Khamenei i mawtaw kuan hawl, tua mawtaw hawlpa kua, Khamenei koi teng a giak thei cih tua traffic camera te maw, lampi a kikoih camera te khat lian a na hek zawhna panin ah zui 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 in ah Khamenei omna pen Israel ten thei. Tua pen kha khat khawng bek a sep cih bel hi lo, kum tampi Israel ten a nungzuih hi in ah, a tawpkhakna tua Khamenei meeting sung a tutna dong pen ama i traffic camera pana zui a a muh hi cin kigen hi. In nung kum a maw, nung lam deuh a Israel ten tua Iran te a kap zan ziau zong pen tua dan a kimuh khawm nang Iran gal makaite zong mate, Iran makaiten kimuh khawm nang a bawl zong ciang phone pen pua lo, phone pen kiho leng i om nang thei thei hi, phone nambat pan hong kan thei hi, i phone i device pan hong thei thei hi ci. Iran te zong in na thei ahih cianga kimuh khawmna sungah phone bel pua lo. Ahi hanga tua Iran miliante mawtaw hawlte security guard ten phone na na zang ahih cianga Israel ten, oh, ama security guard pa, a mawtaw hawlpa tua lam a pai ei. Tua ahih teh tun tua mun a om in ci ei, a kimuh thei zelna uh, niangtui sai a le niangtui sai tua in ci ei, zum a le zum tua in ci ei. Tua kan lian a a na kap zel hi in, tua san zaw bel ahih leh phone tawh hi lo in ah traffic camera tawh a muh hi cin gen uh hi. The Fars Post te genna hi. Tua ciang Khamenei a kikap ni zingsang ci nei maw, zingsang nai 10 kim ahih teh Khamenei a kikap ni zingsang pen Khamenei in zong Israel ten hong kap ding hi cih thei hi ci. Nai lang tang a sap in thei khin in ah, nai lang nai 1 tang a kisap in thei khin hi ci. Phone te kiset thei nawn lo, buaina piang lian ding cih pen Khamenei in zong thei in ah, tua lei sung a bukna a tai ding in ah a mai nuai a mite zong in sawl hi ci. Ahi zong Khamenei in ah tai lo ding, sih ding, tel zaw ding ci in ah om suak hi ci in ah The Fars Post ten gen hi. In man thei, man lo thei. Khamenei pen kum 86 pha in ah i gen zel sa mah banga ka sih le zong Iran gam a ding galhangpa in si nuam ing ci a, tua pen a tel hi ci in ah gen hi. Gentehna Kawlgam suahtakna a makaihpa Aung San, tua zong amah zong kisuam ding hi cih pen a kithei khin ahi ve. Kawlgam thu tawm gen kik pak le hang, galkapte sungah thaumang hi, nang pen hong kisuam thei ding hi, thubuai piang hi cih pen Aung San a kisuam ma kal khat sap a kigen khin ta. Nang i security te behlap in limtak tu sung teng pen kidawm in ci a kigen hi in, Aung San in tua pen awlmawh lo. Kei na hoih sempa ka hih teh cih khat tawh awlmawh lo tawte, ama i zum sunga thu a gen, a kithuk kikup laitak lian zong kongkhak pan min a kap ciang mi pawlkhat bu. Amah pen ka bu kei ding hi ci a mate, dingtang ngiungeu a, si zaw ning ci a tel hi in tua dan hi. Ci-in ah tua Khamenei in amah a kikap ding zong thei khin a, ahi zong tai lo a, galhangpa tawh si nuam zaw a si hi, ci-in ah The Fars Post te in gen hi. In US te le Iran te i ong kido bel ong kizom in cin, Donald Trump in zong a kisap leh ground troops Iran gam sungah galkapte lutsak ding zong a kisapna zui-in kipaisak ding hi ci-in gen khin ahih manin ah, amau i kidona pen ong khauhto sem lai ding a, bang ciang ong kizel ding hiam kigen thei kei. In a tawpna ah tu laitak UN a Security Council a nisim a amau tua dan kam kikupkhawmna mate a na nei zel uh hi-in ah, Security Council ah veto power nei US, Sen, Russia, UK, France. Tua ciangin ah Security Council a nasem ding a, a lehcah kum sim a a kilaih toto te a om ci leng, tua sungah chairman, a kam kikupkhawm ding uh te chairman khat koih uh hi ve. Chairman in tun nang gen o, Sente nang gen o, Iran te nang gen o, tua dan a thuneihna pia chairman a lian pen khat om. Tua zong kha cin sim a, gam khat in tu kha chairman a sep leh mai kha ciang a khat tua dan a kilaih to diamdiam hi-in ah, tu laitak pen a lamdang mahmah. Tua UN Security Council a chairman a sem ding pen Melania Trump, Donald Trump i a zi kiseh hi. My heartfelt condolences to the families who have lost their heroes, who sacrificed their lives for freedom. Their bravery and dedication will always be remembered. Leitung tangthu sungah Donald Trump kumpite i zite in ah, kumpite i zite hihna tawh UN Security Council ah chairperson ci ni maw, chairperson a sem Melania Trump a masa penpen hi. Melania Trump pen Donald Trump i zi hi-in, amah pen president hi lo, a vice president zong hi lo, state secretary zong hi lo, kumpi i bangci ding a panmun kipiakna sungah ci leng pen amah pen lam khat pan ci leng mi mawkmawk khat ahi ve, Donald Trump i zi ciang bek hi-in. Ahi zong a UN Security Council ah Donald Trump in ah US te tang ding a ama zi koih hi. The US stands with all of the children throughout the world. I hope soon peace will be yours. US te i chairperson a sep ding hun ah koih theih ding tampi om ding a, ahi zong Melania Trump in ong sem in ah, a diakdiak in a kikuppih ding pen global peace, leitung a kilem theihna om na, theih nang, naupangte cidam theih nang, ci a tuamtuam pawlkhat om in a diakdiak global peace, leitung a kilem theih nang Donald Trump i zi in ah UN panin a ong makaih ding hi. In Donald Trump in lah leitung bup ko na peuhpeuh lengin zang thei ing. Gal lam peace to strength maw, leitung a pen kilemna pen thahatna tawh lak ding hi. Sabuai mai-ah liangko kikim kiho hi lo, nang nong lelh leh kei thu ong mang ding. Kilemna thukimna pen thahatna tawh lak ding hi. Cia leitung bup ah gal thahatna lah laitak, sumbawlna lamah ka ut le ka ut zahzan la thei ing. Gam khat zawn, ka zawnsak nop le zawngsak thei ing, ka hauhsak nop le hausak thei ing cia US te thahatna Trump in a ut banga ong zat laitak. Tua ciang a zi in leitung bup kipawlna a sang penpen UN Security Council ah chairperson ong sem ding, a makpa Jared Kushner hi leh Middle East ahi zong, Russia Ukraine vai ahi zong leitunga buaina tampi palaipi a sem ding a makpa zang. Tua hin Donald Trump in bel leitung bel tu laitak ka khut sungah om ei ci buang ding hi cin lamen ang mate. Donald Trump innkuan i khut sung phial ah, tu laitak leitung pen ong kipeito phot hi inah, tua 2026 kipat panin galdo ong kipan uh ahih manin ah, Donald Trump in lang galdo ding, a zi in la leitung a kilemna om theih nang UN a thu gen ding. Tua ciang Jared Kushner in la leitung a palai sem a va vak kawikawi ding hi. Trumpian era i cih, i phawk lai tam mate. Donald Trump i sepzia hoih a sa mahmahte Trumpian a kici hi inah, Trumpian era pen leitung a kipan taktak phial. Leitung khuan omzia en leng pen Trumpian era, Donald Trump hun cih theih phial hi ci inah, tuni zingsang Tanet channel panin ah i thugenna tua ciangin a khawlbawl ding hi hang. Buaina ahi zongin ah, gal le sa ahi zong, van man khanna ahi zong, thu le la tampi ong piang zongin ah, leitung ahih manin nate bel i kisap zong om mah, patauhhuai zong om le om ding ci ni ei. Ahi zong mihing khat a dingah i mailam khempeuh ong control pen Pasian om ahih manin ah Pasian muang a, nuntakna mainawt a, i nasep i maban ciat hanciam a, leitung a kilem lohna tam mahmah ahih manin ah ei innkuan sung ciat ah, i veng sungah, i pawlpi ah ei hih theihna zah ciangin kilemna om theih nang hanciamhuai mahmah hi, ki-ithuai hi, kilemhuai hi ci-in ah tuni tua ciang a call bawl ding hi hang. Lungdam mahmah ei leh, hun i ngah leh nitak ciang kimu kik ni maw.